Qué cosas, ¿no? Yo nunca pensé querer tanto a alguien, y mucho menos a un pelucito. Me imagino que mucha gente dirá, uy, no, qué tipo tan exagerado. Dice que comprándole tantas cositas a una perrita. Pero es que si ella es feliz, yo soy feliz. Y además no le hago daño a nadie, absolutamente a nadie. Muy al contrario. Y es que ellos se merecen eso y mucho más, muchísimo más.